Primeiru-Ministru enkoraja funsionáriu sira atu sai servidór ida ne'ebé di'ak ba povu no Estadu. Iha sesta ne'e, Gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, hamutuk ho institutu públiku no empreza públika sira ne'ebé mak tuteladu, realiza retiru institusionál kona-ba knaar funsionáriu públiku nian iha dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál nasaun nian. Nune'e iha okaziaun ne'e, Xefe Governu enkoraja funsionáriu sira atu hatudu prestasaun servisu ne'ebé di'ak, hodi nune'e kontribui ba dezenvolvimentu ekonómiku no sosiál nasaun nian. Labele hanoin ba ida-idak nia an. Hanoin ba servisu ne'ebé nia simu atu halo. Halo ba sé? Halo ba povu. Halo ba rai ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka ita hotu iha Estadu nia estrutura tomak, ita nia kategoria ida de'it, servidores do Estado, servidores do povo. Lae, ida-ne'e ha'u funsionáriu, ha'u diretór, ha'u ida-ne'e, ha'u ida-ne'ebá, ita hotu, hanesan hotu, servidores do Estado, servidores do povo. Hakaas an, tenke hakaas an liután para 2026 bele hatudu ba povu katak ita halo buat ruma atu rai hela ba futura jerasaun. Ha'u hatene, iha uma laran mós, ida-idak balun di'ak hela, mas barak mós karik hetan difikuldades. Mas kompara ho povu iha áreas rurais, povu iha foho, foho lolon, foho leten, foho hun, sei enfrenta problemas lubuk ida. Nune'e mós Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, konsidera liuhusi retiru ne'e atu fó hanoin nafatin ba funsionáriu sira hotu oinsá mellora liután prestasaun servisu liuliu iha instituisaun públiku sira. Nu'udar Vise-Primeiru-Ministru ba, nune'e mós hanesan Ministru ba Asuntu Ekonómiku, hanesan Ministru Turizmu i Ambiente, hamutuk ho IPEP sira hamutuk, ohin ami sente onra tebetebes. Primeiru, Primeiru-Ministru mai asiste, mai partisipa, nune'e mós fó orientasaun ba funsionáriu tomak iha MECAI nian, ho turizmu sira. I onra liután mós señór Prezidente da Funsaun Públika mai fó mós orientasaun ba funsionáriu sira. Mesmu tempu, ami halo retiru kada funsionáriu sira hotu-hotu, kazuais, kontratadu, nune'e mós ba iha permanente sira, hotu-hotu tenke mai rona orientasaun husi Funsaun Públika, liuliu em termos de lei, i depois seluk, ida-idak halo reflesaun. Ba nune'e, hotu-hotu servisu iha fim do ano ne'e ita halo reflesaun di'ak ida, ba tinan oin mai, hotu-hotu tenke prontu atu serví di'ak liután, ho responsabilidade ida-idak nian, ho nia funsaun ida-idak nian, nune'e serví di'ak liután ba povu ho rai ida-ne'e. Prezidente Komisaun Funsaun Públika konsidera okaziaun ne'e nu'udar momentu oportunu hodi partilla ba funsionáriu sira kona-ba polítika reforma administrasaun públika, no mós reforma jestaun rekursu umanu. Liga ho papél kada funsionárius públikus ne'ebé hanesan ohin Sua Exelénsia Señór Vise-Ministru, Primeiru-Ministru hato'o, hamutuk ho funsionáriu sira, reflete uitoan kada pesoa nia dezempeñu to'o iha ne'ebé, i liuliu aprezenta mós polítika nonu governu nian, liga ho reforma administrasaun públika, iha parte ida-ne'e liga ho reforma jestaun rekursus umanus. Ne'ebé okaziaun ida-ne'e, ha'u hanoin katak Komisaun Funsaun Públika mós hato'o agradesimentu wa'in ba Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé mak fó oportunidade ba Komisaun Funsaun Públika atu ko'alia direta mós ba funsionárius públikus sira. Partisipa retiru ne'e funsionáriu sira husi institutu públiku no empreza públika sira kuaze 10 resin, ne'ebé tutela iha Gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.